Torok bad di bafiye bar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafiye bar zati loi. Añárar thela theli. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 23 tarík Epril 2024, Mongolbar. Arkanor tamam Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duniyai bórot ojut asé de tamam Rohingya zatir insaniyot hótom. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Cóhidor mout koumor háyat. Zetodin foijjonto cóhide insáf nofa, etodin baki táke de hé somaj, hé koum, híbar maincé duk fat táke. Motolob, cóhidore meçiye nahá de, duniyarore insáf baki raké de. Goto háilla 22 taríkot 5 din baade Mongdur uttore Mangala Akboijja farar fañs zon Rohingya ziínore 17 taríkor mazé zalem Mog bagi AA dóri nigil goi hítarar hedkuataror mazé 5 din baade murda hálotot aró holla alok holla nái endilla toziyar murda duniyar mazé ze honó uggúa Rohingya zatir jisimor mazé ek fúça jayes hún, ek fúça imanor hún, ek fúça gairotor hún baki asé de óile bordac gorí nofaribó. Endilla toziyar cóhid gora, endilla toziya diyaré mara. Moge Mog bagiye, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Híin óilde ek lomboror mazé Abul Kalam bin Soiyod Husin, dui lomboror mazé Moloi Soid bin Háji Kasim, tin lomboror mazé Abdul Amin bin Háciya, sair lomboror mazé Islam bin Lukman Hákim, fañs lomboror mazé Lukman Hákim bin Abdallah. Goto 17 taríkor din biínnar thaimor mazé Arkanot asé de zalem Mog bagi ar Mog zatiye miliyaré tekriban 5 din foijjonto e Mangala de Rohingya dengor mazé hámla goríbolla intizam goijjé. Yar baade biínnar thaimor mazé larái mukabela óiye. Yar baade Mangala de Akboijja farat accíl de Rohingya ókkol Feranfuru zaiyaré jan basaiyé. Kessú Rohingya ókkol zaibar cómot de Mog bagiye farar bútottu yá rastattú dóri felaiyé, zeçé bútore e fañs zon. Hítararé 5 din foijjonto gaib gorí raikkíl, ar hítarar Mog bagir hedkuatarot nizai baade talac gorát accíl. Goto háilla endilla murda hálotor mazé faiyé, ziyán ibrotor nicána fura duniyat asé de Rohingya zatilla bóliyaré. Kiyólla? Cóhidi báiyain iínor femilir riport mutabek ar farar maincór riport mutabek, e fañssúa Rohingya báiyain ziínore Mog zatiye Mog bagiye cóhid gorí felaiyé, e manúic iín honíkkollói baza nái ar honíkkollói totallukat nái. Ítararore endilla ekkán elzam dibolla bóliyaré nái. Manúic iíne endilla ekkán kosúri goijjé, zendilla ehón ehón Arkanor mazé situecon larái soledde héçe elzam dibolla, yar baade honó gurúfor elzam dibolla, yar baade honó jurumor elzam dibolla, yar baade yó sirif jurum óiye de Musolman kolmawala, yar baade Rohingya, yar baade Arkanot asé. Yiánor jurum loiyaré zalem Mog bagi ar Mog zatiye endilla bedordir sáñte cóhid goríyaré duniyar muntu endilla ekkán mesej diyé. Mog bagiye Mog zatiye Arkanot asé de Rohingya ókkolor fottí ekzonor janor fisé e Mog zati Mog bagi iín asé, honó ottór mazé honó zonoré yó nocúçibó de, yíanor ekkán kúla mesej ceñçí diyé de. Yián mani lo yá mani nolo, mogor hákikot yián. Kiyólla? 2012 mazé fura Arkanor Rohingya zatiré jinosaidor tole félaiyé de tobolik wala 10 zon Musolmanoré kotole am gorí, jinosaid goríyaré Thongur mazé hítararé zendilla berehem bedordir sáñte cóhid goijjé, aijja e fañs zon Mangala Akboijja farar Rohingyaré yó hé torika loiyaré cóhid goijjé. Sirif din bec kom de híba goijjíl de 3 tarík Jun 2012, ibá goijjé de 17 tarík Epril 2024, takriban 12 bosór forok. Gel de 12 bosóror bútore e Rohingya zatittú ek fiçí foijjonto forok noforé. Motolob, 2012 mazé e zalem Mog bagi Mog zatiye zendilla Rohingyar uore nosol kuci jenosaid goijjíl, héndilla ódode ehóno borabor ek fúça foijjonto fissá noza, mogor Rohingya zati aró hoddúr giyé de. 2012 mazé Bormar tamam Buddhist, Mog bagi, Mog zati ar Bormar zalem hókumot miyaiyaré Rohingyaré nosol kuci jenosaid goijjíl de, mogor ehón 2024 mazé aiyaré sirif Mog zati, Mog bagiye Arkanot asé de Rohingyaré nosol kuci jenosaid goré de. Wojó óiye dé yar age Mog bagi Mog zatir sáñt oinno Buddhist dórmo ókkol Bormar hókumot táileyó ehón nái, ehón asé dé siríf Ruáingga zati. Foóila lombóror mazé Bangladecór zominor mazé geldé 44 bosór age Ruáinggar hókolla Arkanor azadilla nam diyaré parthi banai duniyait ojut aiccé dé, héndilla Ruáingga koumor zalem koumi gobdaror dhayor sáñt Mogor. Dusára nombóror mazé duniyair intarnecenal lebelor mazé Yurubot baáror muktalif decót asé dé kessú Ruáinggar zalem ekthibis ókkol ar zalem lidhar ókkol, ziínor kúli aám sáñt Mog bagir, Mog zatir, yiánor bol loiyaré aijja e noubot Ruáingga zatilla bóliyaré aigiyé goi. Allar nobi Muhámmod sallallahu alaihi wasallam háyator zindigir mazé nobi duniyattú wafát ói zai baade ummote bicí fohóror sáte guná goríbo dé, héndilla hoiyekkánor uore bicí báfito, héçe bútore ekkán yiáno asé dé, gunáre fohóror sáte goríbo. Ar guná hóraf ham gorí baade fohóror sáte 10 zonoré buzáibo. Motolob, ehón onorá Ruáinggar somaijor mazé endilla hodún manúic asé, ziíne kúli aám duniyair muúntu elan gorí hoódde zalem Mog bagiré, Mog zatiré sáñt dedde, ze Mog bagi Mog zatiye fottí 1 sekend baade e Ruáingga zatiré Arkanor zominor mazé kotole aám, nosol kúci, jenosaid gorér. Ziyánor notija aijja fura duniyair muúntu, fura Ruáingga zatir muúntu Mangala Akbaijja farar fañs zon masum mozlum Ruáinggare cóhid gorí duniyair muúntu e zalem Mog bagiye niyalai diyé. Fottí din, fottí minite minite cóhid gorér, kotol gorér. Mogor diloré buz dibolla híin ekkán noóile ekkán bahana asé, zendilla manúic uggúa mootor age noóile háiccé uijját káiye ellusa zor uiththé, hén hoibólla ekkán bahana duniyair mazé foida ó. Yíaiyó yar age ziín Arkanor mazé Ruáingga ókkol fottí din cóhid uwát asé, noóile Mog bagi adde militeri loráir mazé loinca foijjé, yá noóile ek farattú ar farar mazé zargói de héçe gúli foijjé, yá motolob ekkán noóile ekkán. E ziín goto 5 din age fañs zon Ruáingga e zalem Mog bagiye dóri nizaiyaré 5 din foijjonto bedordir sáte zulúm gorí hollaré alok gorí félaiyé, endilla kotol óit fare 1445 bosór age, Fata Mokkar age óilde óit fare, yar baade ehón onorá Ruáingga zatir uore ór. Yar baade Ruáinggar insáf gelde 80 bosór lotiyaré siríf inna lillah foron, yar baade ekkíni gorí afsús goron, aijja óiye háilla foórai zoongói endilla hálotor mazé mogor. Akérotor hísab, yomul hácoror din tuñí aññí honikké basi nofaríyum. Bormár zalem hókumote gelde 80 bosór lóti Arkanor nosóli Ruáingga zatiré e Mogoré sáñt loiyaré fottí 1 sekend baade kotole aám, nosol kúci, jenosaid, dec sára, hók sára, gór sára gorí raikké. Tekriban 2017 mazé 1 miliyonor uore mozlum Ruáingga ókkolóre Arkanottú niyalai Bangladecór zominor mazé híjrotor zindigi gorá far. Ziínor fisóttu 90% foijjonto Mogor hát asé. Híanoré e zalem Bormár hókumote zeéñtte keliyar goijjé, héeñtte Ruáingga zatittú yián buzónot sómaijor mazé nuaiyér. Ruáingga zatiré Bormár hókumote maijjé dé beggúlunor fisóttu Mogor hát asé dé híanoré keliyar gorí baade yó e Ruáingga zatir kessú maincé e Mog bagiré, Mog zatiré furafuri sáñt doónor zoriya aijja duniyair muúntu notija, rezalt dekór. Hían zalem Mog zati, Mog bagir kosúri noó, hían Bormár zalem hókumotor kosúri yó noó, hían óiye dé siríf tuáñrar kosúri. Híanor hál óiye dé siríf ekkán, zedin Ruáingga zatiye e zalem Mog zati, Mog bagiré sáñt nodibóu, hédin hítara hári zaibou dé hían, fissá zaibou dé hían, ziti nofaríbou dé hían. Hían Islámoró celéns, hían duniyairó celéns, hían síyasotoró celéns, hían gairotoró celéns, hían azadiró celéns. Siríf Ruáingga zatir tamám ektibis, lidhar, yá taalim yafta, foráleká manúic duniyai bórot zedún asé, ze ziyántu asé híantu e zalemor hélaf mukabelor mazé tíaiyé dé híba Bormár zalem hókumot ók, Mog bagi Mog zati ók, zettór pawar ola ducmon óba ók goi, híba Mog ók, Borma ók, ek awasot mithi zaibou goi incáalla. Funoiya buzíya Ruáingga bábinain beggúnoré assalamu alaikum.